สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยสำหรับวันนี้เป็นการอบรมในหัวข้อ Classroom Management โดย Associate Professor Dr. Numa P. Markey. Welcome you all to the English Language Videoconference Teacher Training Program titled Classroom Management today, organized by the Distance Learning Foundation and the Regional English Language Office of the U.S. Embassy Bangkok. Now I would like to invite Ms. Joelle Uzaski, the Director of Regional English Language Office, the U.S. Embassy Bangkok, to give a welcoming remarks. Please. Good morning, everyone. It's my great pleasure to be here with you. I am from the Regional English Language Office of the U.S. Embassy here in Bangkok. And one of the primary objectives of the work that we do is to provide support and resources and training for teachers of English. And so this is a great opportunity for us to accomplish that goal with an expert who is here visiting with us from the United States. Dr. Numa Markey is a professor who I have worked with for about 25 years, and I believe that you will enjoy this presentation along with learning a lot from him. So I hope that we can have a productive and successful exchange of ideas, and this can be a good opportunity for you teachers for your professional development. Thank you also very much to TOT and Ajahn Narapan for making it possible for us to conduct this webinar today. It's really a pleasure to be here. Good morning and thank you. Thank you very much. On behalf of Kun Kwan Kaew Wacharothai, the Chairman of the Distance Learning Foundation, it is a great pleasure for me to welcome you all again to the Distance Learning Video Conference Teacher Training Program for English Teachers on Classroom Management. This is another collaboration between the Distance Learning Foundation and the Regional English Language Office of the U.S. Embassy Bangkok, with generous support of TOT Public Company Limited and Wang Kraikangwon School. I would like to extend my appreciation to all parties concerned regarding the determination and effort in making this program possible, especially Ms. Joelle Uzaski and Dr. Numa P. Markey regarding academic contribution. My thanks also go to the staff of TOT and DLF Hua Hin for their technical support. In particular, I would like to thank all the teacher participants who are here today for the program. And I hope the program is useful and adaptable to your teaching of English language. Thank you. And now I would like to invite Dr. Associate Professor Dr. Numa P. Markey to start his presentation on classroom management. Thank you, everybody, for being here. Can we have the presentation on screen? Okay. All right. It's a bit not as sharp as I wanted, but okay. So what I'm going to be talking about today is lesson planning and classroom management, two sides of the same coin. And you have the handouts on paper, and you can also get it from my website here. All right. So if I can do the next slide, please. So first of all, I would like to extend my thanks both to Ajahn Narapan for the invitation on the DLF side and Rilo Joelle Uzaski from the American Embassy here in Bangkok. It's a real pleasure to be back here in Thailand. I've been here about 3 or 4 times, but this particular consultancy has been the best one that I've ever had the privilege of doing. What Rilo Uzaski did not say is that she is a former student of mine.
That is why we go back so long. And thank you both for everything that you have done in order to enable me to come here. Next slide, please. All right, so what we have here is an outline of what I'm going to be talking about. And so each one of these is topics in separate colors. So I'm going to be talking about what is a lesson plan, what is classroom management, how does classroom management interact with lesson planning, and then there will be a pause for any brief comments or questions. Then the meat of the presentation starts here. What does a good lesson plan look like? And that's what you have on your handout. There will be a brief question and answer session here. And then I will show you some videos of classroom interaction where I am the teacher, and I will show you what actually happens to the lesson plan in terms of classroom management, okay? And then we will have the conclusions at the end. All right. So I have been asked to say that the interpretation in Thai, I will stop at the end of each one of these topics for the interpretation in Thai to be done. Okay. So if you have any trouble following what I'm saying, there will be the summary in Thai at the end of each topic. All right? Okay, next slide, please. Okay, so the first thing that we need to consider, and if you follow, okay, here? All right. So the first thing that we need to consider is what exactly is a lesson plan. All right. Well, a lesson plan is basically a written statement of what you, as the teacher, intend to do. All right. And learning how to write good lesson plans is crucial for any teacher. All right. So I see lots of you here physically in this room, and I understand there is a remote location in Hua Hin, is that right? Yeah. And so all of you, for those of you who are at the beginning of your careers, you need to put a lot of effort into this. Those of you who are more experienced, it becomes easier with time. But at first, it's difficult to write a good lesson plan. You have to put in a lot of effort into this. All right. Now, as you become more experienced, basically, you don't have to prepare as much as you would at the beginning of your career. And so, for example, in my case, I have been teaching ESL and EFL for 35 years now. A lesson plan for me is a few notes on the back of an envelope, all right? Because I know what I'm going to do and how to do it. But at the beginning of your career, be very, very careful and plan it all out, okay? All right, next slide, please. Okay. Shall we stop for the interpretation?
Professor Maki นะคะได้พูดถึงการทำ lesson plan นะคะว่าเป็นสิ่งซึ่งมีความสำคัญนะคะแล้วก็จริงๆก็เขียนก็ค่อนข้างจะยากนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นแต่อย่างไรก็ตามก็มีหลายครั้งที่ lesson plan กับการสอนเนี่ยบางทีอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะบางทีเราสอนแล้วไม่ตรงกับ lesson plan ของเรานะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อนะคะว่าเป็นเพราะอะไรเราจะทำยังไงได้นะคะค่ะ Okay. All right, very good. Okay, so we've talked a bit about what lesson plans are, okay? Now, you will remember that in the title, I say that lesson plans and classroom management are two sides of the same coin, all right? And basically, classroom management is what all of us teachers, these are the split-second decisions that we make as we interpret the lesson plan, all right? And what classroom management is all about is making that lesson plan actually work on a moment-by-moment basis in the classroom, all right? And so what we want to do, if you look at the second paragraph there, notice that I have called it an art, okay? There's nothing scientific about this, right? It's an art. And so what we want to do is to interpret our lesson plan in such a way that we are able to achieve our objectives, all right, in as smooth and as a professional way as we can. So we have to be, as it says that, we have to be efficient, all right, but at the same time we have to be very flexible. Because as we will see shortly, all kinds of unexpected things happen in classrooms, and we have to be able to deal with those unexpected things, all right? So one of the things that is important to realize is that what you intend to do with a lesson plan, you know, what your written statement and what actually happens in the language classroom are sometimes very different things, okay? This phenomenon happens very, very frequently, all right? You know, the split-second decisions that we make as teachers, sometimes we make good decisions, sometimes not so good, and the thing is, as we get more experience, hopefully we make more good decisions than bad decisions, all right? Okay, can you, next slide, please? So perhaps if you'd like to do the interpretation. Okay. ค่ะอาจารย์Professor Maki นะคะได้พูดว่าlesson plan เนี่ยนะคะการเวลาพอเราไปสอนในห้องนะคะมันเหมือนกับเป็นการตัดสินใจแค่ชั่ววินาทีนะคะที่จะปรับในการที่จะตีความ lesson plan ที่เราแผนการสอนที่เราเขียนเนี่ยนะคะออกมาเป็นการสอนจริงนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าเราเนี่ยจะต้องสามารถที่จะจัดการได้กับสิ่งซึ่งอาจจะไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรคะความแตกต่างระหว่างการสิ่งที่เราตั้งใจจะทำตามแผนการสอนตาม lesson plan กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าอันนี้เป็นศิลปะอย่างหนึ่งของผู้สอนนะคะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งผู้สอนควรจะต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขียนเมื่อไปเกิดในห้องเรียนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะซึ่งอาจารย์ต้องรู้จักที่จะปรับค่ะ Please Professor Thank you. All right. So the question is, how do our lesson plans, our intentions, and what we actually do in the classroom, how do they interact with each other? All right. In the applied linguistics literature, there is this distinction between a task as work plan, okay, so that's the lesson plan, and task as activity, okay? This is not crucial for you to understand the technical terminology, but
if you have a good background in language teaching, these terms may be familiar to you. All right? And for those of you who might be interested in following up on this, there is that reference by Coughlin and Duff, 1984, which is a good paper to read if you want to follow up on this. Next slide, please. Okay, so the first thing to realize is that there is often some tension between the intended plan and what actually happens. All right? And so getting the right balance between these two things is often a very delicate matter. All right? I think that this is particularly true when we try to use so-called communicative approaches to language teaching. Okay? And this is because communicative language teaching, or CLT for short, okay, these approaches tend to be rather student-centered rather than teacher-centered. Okay? So what I'm doing now is fairly teacher-centered. I am talking, you are listening to me, and you are taking notes. But for example, if we use small group work, all right, that is a much more student-centered way of doing things. All right? Now, if we use a CLT approach, we have to be willing to give up control of what happens in the classroom. All right? So the problem is that we have to do this, we have to be willing to give up control, but we have to do this in a pedagogically valuable way. All right? And what we are interested in seeing is to enable the students to communicate in English and also to learn new language. Okay, so that's actually a very difficult thing to do. Next slide, please. Okay, so in sum, achieving the desired balance between lesson planning and classroom management. It's something that it's a skill that has to be learned, and it has to be constantly refined over time. All right? And even experienced teachers sometimes don't get this balance right. All right? But we absolutely have to work on this throughout our careers. All right? And at times we have to know when it is appropriate to abandon a lesson plan because there's a crucial pedagogical moment that has occurred. Okay? And that is what I've been calling seizing the pedagogical moment. All right? If you'd like to. ค่ะอาจารย์ Professor Markey นะคะก็บอกว่าlesson plan กับการสอนจริงเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับเป็นอะไรฮะกิจกรรมที่เป็นเหมือนกับ work plan นะคะกับเมื่อมาเป็น activity จริงๆในห้องเรียนเนี่ยบางครั้งก็จะมีแตกต่างนะคะต้องปรับปรุงต้องนะคะครูเนี่ยต้องทราบว่าเมื่อไหร่ถึงจะปรับนะคะให้เหมาะสมนะคะบางทีต้องใช้การตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ balance นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน lesson plan กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยคือยังไงเสียเนี่ยก็ต้องให้อยู่ในขอบเขตนั้นแต่ว่าก็ต้องปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนด้วยค่ะ Next slide, please. Okay, so would anybody like to ask any questions or any comments at this time? ไม่ทราบมีท่านใดมีคำถามไหมคะในช่วงนี้ Not at the moment. No? Okay, all right. Next slide, please. All right, so what does a good lesson plan look like? All right, and so this is the moment when we are looking at the handout with the picture on the first page. All right, basically, sorry, could I have the slide back up? Sorry. Okay.
Thank you. There are a number of considerations you have to bear in mind, okay? And I think that there are three important characteristics of lesson planning that I want to talk about today, okay? So you have to know what you want to achieve in each task. You have to understand how the task is going to be achieved. Okay, so for example, are you going to do a lecturing style? Are you going to use pair work? Are you going to use small group work? How are you going to actually do each task? Be careful, it will probably screw things up. Okay, this can be edited out at the end. Okay. So and then how one task relates to the next, okay? So what we want to be able to talk about also is how tasks are graded and sequenced, all right? So next slide, please. For present purposes, I'm going to use the lesson plan that we've got here, all right? And this is a short version of the lesson plan. There is a longer, full version at the end. And you can, again, get it from this URL. All right? So next slide, please. OK, so what we're going to do now is to use the handout. And we're going to look at what is to be achieved in each task and how each task is going to be achieved, all right? So please look at the lesson plan in detail, all right? If you look, so here we have this picture, okay? And basically the idea is that there is going to be, so if I were doing this with you, I would select one of you, so perhaps this gentleman here, okay? So I would ask this gentleman here to come to the front of the class, all right? And the rest of you, no, you don't need this. And then the rest of you have this picture, okay? But this gentleman at the front of the class does not have the picture, all right? And so what this does, it sets up what's called an information gap, all right? So you don't know what is on the picture, but everybody else does, okay? And so the task is for all of you in the audience to tell the person at the blackboard what this picture looks like, and the person at the blackboard has to reproduce this picture. Right? Does everybody understand that? Okay. Would you like to check on that? ค่ะอาจารย์ได้พูดตอนนี้คุณมาร์กี้ได้พูดถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะในตอนแรกก็คือก่อนจะจัดกิจกรรมเราคงจะต้องดูว่ามีเป้าหมายของกิจกรรมคืออะไรแล้วก็เราจะทำยังไงให้ไปสู่เป้าหมายนั้นและที่ตามมาก็คือกิจกรรมที่จะตามมาเนี่ยจะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องครูก็จะต้องแพลนกิจกรรมนั้นด้วยคราวนี้ต่อไปก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการจัดกิจกรรมโดยที่อาจารย์จะเห็นมีเวิร์กชีทที่อาจารย์ได้มานะคะจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าวิธีการเซตอัพแอคทิวิตี้ด้วยการที่จะเริ่มต้นด้วยจะมีคล้ายๆเป็นการสาธิตการสอนเนี่ยนะคะว่าเราจะทำยังไงให้นักเรียนที่ออกมาสาธิตเนี่ยจะมีความสัมพันธ์หรือว่าแสดงให้เห็นเพื่อนที่จัดเป็นกลุ่มเล็กเนี่ยจะเห็นภาพว่าตัวเองจะต้องทำอย่างไรในการทำกิจกรรมนั้นๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูค่ะ Okay, so if we now look at the second bullet on the lesson plan, so the instructions that I would give to you all in the audience is you would get about 5 minutes to plan how you're going to describe this picture to the person at the blackboard. All right? So you get to plan, what words you're going to use, what grammar, etc. All right? And so your task is to describe this picture to the person at the blackboard. All right?
And then the person who is at the blackboard, it is very important that if you do not understand what your classmates are saying, all right, you have to ask lots of questions, all right? So different sets of instructions for the person at the blackboard and different instructions for the people who have the picture. สำหรับกิจกรรมแรกนะคะที่อาจารย์เห็นรูปภาพนะคะบนแฮนด์เอาท์นะคะก็คือการที่จะเป็นกิจกรรมในลักษณะที่ว่ามีนักเรียนนะคะออกมาข้างหน้านะคะที่กระดานนี้หนึ่งคนนะคะโดยนักเรียนคนนี้เนี่ยจะไม่เห็นภาพนี้ภาพในแฮนด์เอาท์ค่ะนะคะเขาจะเป็นคนวาดรูปลงบนกระดานนะคะแล้วก็เพื่อนที่เหลือนะคะในห้องนะคะก็จะเป็นคนที่บรรยายภาพนี้ให้เขาฟังเพื่อที่เขาจะได้วาดรูปนะคะผลสุดท้ายนี่ออกมาภาพนี่มันจะต้องเหมือนกันกับภาพที่เรามีในแฮนด์เอาท์เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนที่ออกมาข้างหน้าก็ได้คำสั่งอย่างหนึ่งว่าให้ฟังให้ดีๆแล้วก็ถามคำถามนะคะถ้าไม่เข้าใจเพื่อที่จะวาดรูปให้ได้นะคะส่วนนักเรียนที่นั่งอยู่นะคะก็ได้รับคำสั่งว่าจะต้องอธิบายต้องเล่านะคะเล่าภาพนะคะโดยการพูดเพื่อให้เพื่อนที่อยู่หน้าห้องนี้สามารถที่จะวาดรูปได้เหมือนกับที่ตัวเองมีเป็น activity เราอาจจะคุ้นเคยที่บอกว่า listen and draw นะคะคือฟังแล้วก็วาดนะคะ Thank you. And then right at the bottom of the page, there's this bullet which says standard of graphic accuracy. And what we're talking about here is how accurate does the drawing made here on the blackboard, how accurate is it in comparison to what we have here on the piece of paper? All right. So now if you'd like to turn to the next page, all right. So I would just like to tell you that I have used this lesson as a demonstration lesson. I've done this over the course of 27 years. So I know how this stuff works very well. And if you notice at the top of the page, I have used this lesson plan with native speakers and very, very advanced users of English. So, we have, from time to time, we have Thai students coming to our university and they're very advanced. And so, I've used this activity with very advanced international students and with native speakers of English. All right. I have also used this task with intermediate learners of English. All right. And I have also used it with beginners. Okay. So this task actually works with the entire range of learners of English as a foreign language. All right. And what I want you to notice is that for native speakers or very advanced users of English, so that's the third bullet here, all right? So for native speakers, very advanced people, they are allowed to make only 10 errors of detail, okay? So what I mean by that, so if you look at this picture, all right, you'll notice that these flowers here, so I think this flower actually has 9 petals in the flower, okay? So if the person at the blackboard ends up drawing 7 or 11, that's not good. That counts as 1 error of detail, okay? And furthermore, if you notice that the time limit is very challenging, okay? So the time limit is 15 minutes, all right? So that's very, very challenging. Now, if you look at the standards for intermediate students, so here we're not concerned with very high levels of detail. As long as you get the general gist of the story, that's okay, all right? So an approximate picture is okay. And the time limit for completing the task, there's much more time allowed. So let's say 25 to 30 minutes. And then for beginners,
we relax the expected standards of accuracy much more. So as long as they get the very rough idea of the story, that's fine. Okay? And the time that we allow for them to complete this is much, much longer. So, for example, in the beginners that are shown in these videos, they actually accomplished this task in 40 minutes, but they did it. Okay? So perhaps if the interpretation. ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องว่ากิจกรรมหน้าตาเป็นยังไงนะคะตามที่คุณมาร์คี้ได้กล่าวตอนต้นว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเน้นเรื่องของการพูด fluency with speaking นะคะกิจกรรมนี้ท่านได้ทดลองทำกับนักเรียนหลายกลุ่มอาจจะเป็น beginners intermediate และก็ native เน้นถึงเรื่องของการที่ให้ผู้ที่ทำกิจกรรมเนี่ยใช้ภาษาด้วยตนเองแล้วก็วาดรูปตามสิ่งที่ได้ยินซึ่งพบว่าถ้าเป็น native speaker นี่จะใช้เวลาประมาณ15นาทีแต่ถ้าเป็น beginners อาจจะต้องใช้เวลามาก4-40นาทีนะคะ intermediate ประมาณ25-30นาทีโดยที่ครูจะต้องไม่ไปinterfere อะไรเลยกับนักเรียนปล่อยให้ทำกิจกรรมด้วยตัวเองแล้วมีหน้าที่เพียงแต่จดโน้ตในสิ่งที่เขาทำไปโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยค่ะ Thank you. Okay, so let me now talk about the teacher's role in this, because this is an example where we have to give up control, all right? Or on the surface, we give up control, all right? So the teacher's role in this is, first of all, as the materials writer, okay? So I'm the one who drew this. I'm not a very good artist, but I'm the one who drew this. I'm the one who did the lesson plan. So a lot of the work happens outside the classroom. But when you are actually teaching this, basically what the teacher does is to provide the instructions at the beginning. You keep the time limits. So this uses small group work. So let's say we have 16 students. I know your classes are much, much bigger. I know that, okay? But so if we have well, let's say 17 students. So I would have the gentleman come here to be at the front. So that leaves 16 students in the audience, all right? And those 16 students are divided into 4 groups of 4 students, all right? And so what I would do is I would say, okay, so for the very advanced people, I'd say, so each group has 1 minute to try and complete the task, and we go round 4 times, I guess, all right? And so my role as the teacher is primarily as the timekeeper, okay? And I do not pre-teach any of the vocabulary. I don't tell people about the grammar. What I want people to do, whether they are very advanced or very low beginners, I want them to try and communicate what this picture looks like as best as they can. And then afterwards, that's when I teach to the errors that occur. That's where I tell them, okay, so you didn't know what this word, what the word for this object is here, okay? So in English, these are called crutches, okay? And here, these wheels here, these are called pulleys, okay? And I know that beginning students won't know that vocabulary, but I put it in there on purpose because I want the students to struggle with the English and to communicate as best as they can, all right? So when you look at a teacher in this kind of classroom, it looks as if he or she is not doing anything, but that's not true, okay? You're furiously taking notes on the mistakes that occur, and you're letting the materials, i.e. this, do the work, and you're concentrating on the classroom management. Okay, so this is a very different way from the kind of stuff that I'm doing here, where I'm doing the talking and you're listening.
ค่ะ Professor Markey นะคะได้เน้นย้ำถึงบทบาทของครูนะคะในการทำกิจกรรมอันนี้นะคะคืออาจารย์บอกว่ามันจะต้องเป็นลักษณะเป็น student centered นะคะแล้วก็ครูเนี่ยจะต้องไม่ control นะคะแล้วคอยจับเวลานะคะแล้วก็ไม่ให้สอนล่วงหน้านะคะสอนคำศัพท์สอนอะไรต่ออะไรนะคะgrammar อะไรคือให้นักเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามนะคะ beginner intermediate หรือ advanced ก็ตามเนี่ยให้พยายามที่จะพูดเองนะคะอธิบายเองนะคะอาจจะมีคำศัพท์บางตัวที่นักเรียนไม่ทราบนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็อาจจะมารวบรวมเฉลยทีหลังได้นะคะแล้วเราก็มีหน้าที่แค่ว่าmanage ทำให้กิจกรรมนี้เกิดให้ได้แล้วก็จดโน้ตนะคะข้อผิดพลาดนะคะหรือว่าสิ่งที่นักเรียนควรจะปรับปรุงนะคะรวมทั้งคำศัพท์ที่บางคำที่นักเรียนอาจจะไม่ทราบอะไรเป็นต้นนะคะก็คือเป็นลักษณะที่เป็น student center ค่ะ Okay, so now I'm going to tell you the kind of language that comes out of this kind of task. So if you look at the last bullet before task 2, so on the basis of the 27 odd years that I have been teaching the task, I know empirically the kind of language that this class generates. And so what you're going to get is a lot of imperatives, okay? You're also going to get the language of spatial relationships. So let me explain what that is. So, for example, you can say the crutches are under the bed. The flower pot is on the table. The table is between the two people. Okay? So it's talking about where things are in the room. That's what the language of spatial relationships means. Okay? The language of description. So primarily this generates a lot of present tense, present continuous. Okay? Now, if you notice, there is a calendar up here which says January 26th in the little story up here. And then the calendar on the wall in the hospital is January 27. Okay? And what I was hoping that this would do is to generate a lot of simple past and simple continuous tense. Okay? In point of fact, in the 27 years that I've done this, this only happened once. Okay, so that was interesting. My prediction was essentially wrong. Okay? And then there's a lot of figurative language. So, for example, this is where people say, this thing here looks like a wheel with spokes. Okay, if they don't know the word pulley. Okay, so you get lots of comparisons to what it can look like. And so, for example, and also you get a lot of inventive stuff, even native speakers. So one native speaker in one of the classes that I did was talking about the pulleys here, and she called it that wheelie thing, okay, which is not standard English at all, okay, but it got the point across. All right? And so if native speakers do that, you can imagine that EFL learners are going to do that a lot. All right? And this is very good for language learning. Then repair, this is a technical term. So basically, when I ask you, okay, did you understand what I just said? Okay, that is a comprehension check. Clarification requests, so for example, this gentleman were here and somebody told you something that you did not understand and you said, what did you say? That is an example of a clarification request, okay? And then circumlocution is where you, if you don't know a vocabulary item, you kind of talk around it until you can express what it is that you mean, all right? ค่ะProfessor Markey นะคะก็พูดถึงตัวภาษาที่เกิดขึ้นนะคะจากการทำกิจกรรมอันนี้นะคะต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้เตรียมเด็กเลยทั้งเรื่องคำศัพท์แล้วก็ภาษานะคะ language pattern อะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะ communicate ให้ได้จริงๆนะคะ
ผู้ที่นั่งอยู่มี handout ก็เพื่อที่จะ communicate ให้คนที่อยู่ที่กระดานนี่วาดรูปให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาจะออกมาทุกอย่างเลยนะคะรวมทั้งภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอย่างเช่นที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ยก็จะมี imperative เยอะมากนะคะที่บอกว่าทำนั่นทำนี่แล้วก็เป็นนอกจากนั้นก็จะเป็นภาษาที่บอกว่าเป็นแพทเทิร์นที่บอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ on under หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ between อย่างที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างแล้วก็จะมีเป็นการบรรยายเยอะมากนะคะแล้วก็จะใช้present tense present continuous นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าจริงๆเนี่ยที่อาจารย์เคยให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้เนี่ยอาจารย์คาดหวังว่าเขาจะใช้เป็น past tense นะคะแต่ก็ไม่เกิดแม้ว่าจะมีเห็นไหมมีปฏิทินขึ้นมาว่า26วันที่26กับวันที่27เนี่ยน่าจะพูดถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะแต่ว่าก็นักเรียนก็ไม่ค่อยได้ใช้ past tense นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นภาษาในศาสตร์ที่บอกว่าคือบางทีเขาไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะก็จะบอกว่า look like นะคะเหมือนกับไอ้นู่นเหมือนกับไอ้นี่นะคะแล้วก็อย่างที่เป็นตัวที่ใช้ยึดโยงค่ะที่จะห้อยแขนเอาไว้อะค่ะนะคะที่เหมือนเป็นล้อเนี่ยก็จะมีนักเรียนคนนึงก็จะบอกว่าเป็น wheelie thing นะคะคือเหมือน wheel เหมือนล้อนะคะซึ่งจริงๆแล้วภาษานี้มันก็เป็นภาษาพูดมากกว่าภาษาเขียนนะคะแต่ว่า communicate ได้นะคะก็ทำให้คนเข้าใจนะคะว่าอ๋ออันนี้เองที่อยู่ในภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็วาดได้วาดตามได้อะไรก็ตามที่เป็นภาพเหมือนล้อนะคะแล้วก็จะมี comprehension check นะคะอย่างเช่นว่าเข้าใจไหมนะคะหรือว่าพอคนฟังคนที่จะวาดภาพไม่เข้าใจก็จะถามว่าเมื่อกี้พูดอะไรนะ what did you say นะคะก็เป็นการเช็คกันไปเช็คกันมาแล้วก็อาจจะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะcircumlocution นะคะก็คือว่าพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้แน่ใจว่าเขาวาดได้จริงแต่ว่ายังไงก็ตามการสื่อสารเกิดขึ้นความเข้าใจเกิดขึ้นแม้ว่าภาษาจะไม่สมบูรณ์คำศัพท์ไม่สมบูรณ์ก็ตามค่ะ Okay. All right. So basically, that is how you set up the task. All right. So you have, let's say, using our example of 16 students plus one person at the blackboard. You do 4 rounds with the 4 groups, and at the end the teacher says stop. Okay, and so at that moment, so notice that this task, if you notice on page 1, it says the picture description task, the fluency, the focus is on fluency, communication, all right, and this is done in group work. All right. So now, if we go on page 2, all right, the second task is the debriefing task. Okay. And here, what we're doing is we're focusing on accuracy, and this is teacher-fronted. Okay. So during the task, what I, as the teacher, have been doing is taking lots and lots of notes of where errors occurred. Okay. And so in this second phase, what I would do is I would say, okay, so at minute 10, minute 10.3, okay, oh yeah, I say time, okay, so do you remember when you were trying to describe the crutches? Okay, and maybe you did not know the word for crutches in English. Okay, so this is where during this second phase, okay, this is where I said, okay, so do we know what the word for crutches is in English? Okay, and if none of you in the audience know, this is where I teach you that vocabulary item. Okay, so this is where I do the formal teaching for vocabulary, for pronunciation, for grammar, you know, whatever kinds of mistakes occur during the first part, this is where I do the teaching. Okay, and you know, if you have a video recording, like all these wonderful cameras, and or if you record this yourselves, you can actually show the students the little snippet of video and say, do you remember when this happened? Okay, let's try and correct the English that happened here. Or let's try and express ourselves
better or more elegantly. All right? So that's what happens in task 2. ค่ะตอนนี้เมื่อหลังจากนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาก็คือครูจะต้องเป็นผู้ที่มีบทบาทมากคือเริ่มเป็นการอธิบายภาษาที่นักเรียนใช้ที่ผ่านมานะคะเข้าใจว่าตรงนี้เป็นคล้ายๆถ้าหากว่าอาจารย์จะคุ้นเคยเกี่ยวกับที่เขาเรียกว่า task based learning นะคะก็คือให้เด็ก struggle ก่อนแล้วครูก็จะกลับเข้ามาให้เด็กได้ดูจากสิ่งที่ที่เขาทำไปว่าความเป็นจริงคืออะไรตอนนี้ครูจะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นแต่แทนที่จะพูดเองว่าผิดยังไงครูก็จะใช้วิธีการยกในสิ่งที่ครูอาจจะจดโน้ตไว้ระหว่างการที่เดินดูนักเรียนทำกิจกรรมหรือถ้ามีการอัดวิดีโอไว้ก็ยิ่งจะดีนะคะก็จะดำให้เห็นจุดนั้นว่ามีปัญหาตรงไหนแต่ถ้าหากว่าครูจดโน้ตครูก็จะรีมายนักเรียนว่าเช่น do you remember when you were trying to explain อะไรก็ตามแล้วก็ภาษาตรงนั้นเธอใช้ยังไงถ้าผิดไปครูก็จะแก้ไขให้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นการฝึกให้นักเรียนได้วิเคราะห์ในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาแทนที่ครูจะเป็นผู้บอกตลอดเวลานะคะก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างการเรียนด้วยวิธีการกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดมีทักษะกระบวนการคิดเพิ่มด้วยค่ะ Thank you. So if we can go back to the screen, please. Okay, very good. Okay, so now what we're going to do, so what I've shown you is what we've been talking is what the materials look like, okay? And then in terms of the third criterion that I talked about a small while ago, one of the things about how these tasks are graded and sequenced, so if you notice at the bottom of the page here. So the first task is, as I said, a focus on fluency, all right? And this is done in small group work. And then task 2, there is a focus on accuracy, and this is done in a teacher-fronted way. And then each task specifies, at the level of the lesson plan, what the task is and how it is to be done, whether in small group work, teacher-fronted, pair work, etc. Okay? So that is all part of the notion of grading and sequencing your tasks so that you have an organized progression throughout the lesson or actually throughout, let's say, a week's worth of work. All right? Next slide, please. Okay, so perhaps interpretation. ค่ะตรงนี้ก็เป็นการสรุปที่เรากล่าวมาเมื่อกี้นะคะว่าการทำการสอนหรือการสร้าง lesson plan ที่ในหนึ่งบทเรียนนะคะที่เริ่มด้วยการเน้นเรื่องของ fluency ก่อนนะคะโดยนักเรียนมีบทบาทสำคัญในการทำกิจกรรมจากนั้นก็จะเป็นบทบาทของครูในการที่จะเน้นเรื่องของ accuracy หรือความถูกต้องแน่นอนการทำ lesson plan ในลักษณะนี้ก็จะต้องมีการลำดับให้แน่ใจว่ากิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพแล้วตรงเป้าหมายที่ครูต้องการให้เกิดขึ้นค่ะ Thank you. Okay, so far what we've been doing is talking about what the lesson plan as our intentions about what is going to happen. All right, so if we can go back to the slide, please. Okay, so what I'm now going to concentrate on for the rest of this talk is I'm going to show you how a teacher, me, okay, how I interpreted and implemented this lesson plan through a variety of classroom management techniques, okay? So remember, lesson planning and classroom management have to go hand in hand, all right?
And so what I'm going to do now is I'm going to concentrate on, okay, so there are 16 videos that I could show you. I will show you a subset of those videos. And I'm going to show you what happened while I was giving the instructions to the teachers. And there were some unexpected events that happened. So, interpretation, please. ค่ะเดี๋ยวท่านprofessor มาคีนะคะก็จะให้ดูวิดีโอคลิปนะคะเป็นตัวท่านอาจารย์เนี่ยสอนนะคะอาจารย์ก็บอกว่าจะอยากให้อาจารย์ดูถึงว่าการที่ครูเนี่ยนะคะตีความนะคะแล้วก็นำ lesson plan ที่ตัวเองเขียนเนี่ยเอาไปใช้นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่า lesson plan กับ classroom management เนี่ยต้องไปด้วยกันนะคะแล้วก็เพราะว่าอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่เราเขียนใน lesson plan นี้อาจจะไม่เกิดใน classroom ทั้งหมดก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามบริหารจัดการให้ได้นะคะว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะค่ะ Thank you. Next, let's see, what are we looking? Back to the slides, please. Okay, so next slide. Okay, so every teacher gives instructions in every class. Okay, so this is a very common thing for us as teachers to do. Okay, but it turns out that giving good instructions is really complicated and difficult thing to do. Okay, so they are not just word for word oral translations of the written instructions that we have just seen in the levels materials. Okay, so giving good instructions is a really good example of what we as teachers have to be able to do well in terms of classroom management. Okay, and one of the things that always happens when we're giving instructions, all kinds of unexpected developments occur, all right? And when those unexpected things happen, we have to figure out how we're going to deal with that. Next slide, please. Okay, so what I'm going to show you is an overview of how I gave the oral instructions for tasks 1 and 2, all right? So the instructions, the oral instructions that I gave, and this was for the beginners, okay, so very low-level students. So these instructions lasted just under 11 minutes, okay? And during this time, there are 16 separate sections, if you like, that I, as the teacher, had to manage. So, interpretation, please. ค่ะเดี๋ยวคลิปที่ท่านอาจารย์จะให้ดูเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยประมาณ11นาทีแต่อาจารย์แบ่งเป็น16ช่วงนะคะซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยอาจารย์อยากให้อาจารย์ดูว่าการที่ครูนะคะให้ instruction เนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ซับซ้อนนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างว่าอาจารย์ทำได้ดีอย่างแค่ไหนอย่างไรนะคะในการให้ออกคำสั่งนะคะสั่งให้นักเรียนทำนะคะเพื่อซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ classroom management นะคะกิจกรรมจะเกิดขึ้นดีหรือไม่ดีนะคะก็ขึ้นอยู่กับการที่อาจารย์ออกคำสั่งนะคะแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นมาซึ่งอาจารย์ก็ต้องสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะคะว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรค่ะ Thank you. Back to the slides, please. Okay. All right. Next slide, please. Okay. So there are 16 different phases, and during that 11 minutes, 4 unexpected things happened. All right. So there is one student, the one who is at the blackboard. Her name is Sandra. Okay. And so she did an unexpected thing. When I asked her to come to the blackboard, she came to the blackboard and she did this little curtsy. And everybody laughed, okay? So that was kind of nice. That was unexpected, all right? Now, if we can go back to the slides, please. So in terms of classroom interaction,
That was not an important event. But in events 7, 11, and 14, okay, what happened was that 3 different students came in late, okay? And so I think the first student came in 5 minutes late, the second student came in about 8 minutes late, and the third student was maybe 10 minutes late, all right? And so the late arrival of these students did affect what was happening in the class, because I was giving the instructions on how to do this, and essentially I had to figure out some sort of way of telling these late students what they were supposed to do, all right? And so I had to manage the consequences of these late arrivals, and this is an example of what do you do when an unexpected event happens, i.e. when a student comes in late, and how do you solve that problem, okay? And so I'm going to show you small video excerpts which will show you what I did, okay? Interpretation? ค่ะอาจารย์ก็สรุปนะคะว่าช่วงที่จะเปิดเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่อย่างเช่นมี16ช่วงนะคะช่วงที่4เนี่ยนะคะก็คนที่นักเรียนคนที่ออกมาที่หน้ากระดานนะคะก็ทำให้นักเรียนคนอื่นเนี่ยหัวเราะนะคะค่ะด้วยกริยาการของเขาแล้วก็ส่วนช่วงที่7 11แล้วก็14เนี่ยก็จะมีนักเรียน3คนซึ่งมาสายนะคะซึ่งการที่นักเรียนมาสายนี้เราคงเจอปัญหานี้กันทั้งนั้นนะคะเพราะอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยเราจะจัดการยังไงเพราะเราให้คำสั่งไปแล้วนะคะนักเรียนเริ่มทำแล้วบางส่วนแต่มีนักเรียนที่เพิ่งเข้ามานะคะก็ให้ดูว่าอาจารย์จัดการปัญหาอย่างไรค่ะ